ceker ayam pedas ala saya. Ini cabenya, banyaknya sesuai selera saja. Kemudian ini ada lengkuas, kunyit, jahe, daun salam 2 lembar, kemudian daun jeruk sesuai selera. Lalu di sini saya pakai merica yang seperti ini. Kemudian serai. Di sini aku pakai 1, 2, 3, 4. Aku hitung 4 saja karena ini agak kecil. Kemudian cabai merahnya saya pakai 2. Lalu bawang merahnya ini kemiri, kemudian bawang putih. Jadi ini cekernya. Kebetulan juga saya punya tulang ayam, jadi saya mau campur. Sekarang saya akan haluskan bumbunya terlebih dahulu. Jadi cabenya, kemudian serai, nanti serainya saya akan simpan satu untuk digeprek, kemudian lombok merahnya, kemudian bawang, kemiri, dan lengkuas, kunyit, jahe, kemudian kemiri. Sekarang saya akan menghaluskan cabenya, kemudian saya campur dengan merica dan kemiri. Gambik, bawang merah, bawang putih, kemudian lombok merahnya, serai, kayak buram gula tadi. Kemudian jahe, lengkuas, kunyit. Jadi supaya dagingnya empuk, ini cekernya saya rebus dulu beberapa menit saja. Sekarang kita akan memulai untuk memasak ayam cekernya. Minyak secukupnya saja. Masukkan bumbunya sudah dihaluskan. Jadi kalau saya itu bumbunya tidak terlalu halus. Kalau pada saat dimakan bumbunya digigit-gigit terasa, supaya bumbunya lebih terasa. Tapi bagi kalian yang suka bumbunya yang halus, bisa juga, tidak apa-apa. Jadi ini sesuai selera saja. Serainya sudah digeprek, kemudian daun salam,
supaya nanti lebih gurih. Bumbunya sudah harum, sekarang kita masukkan ceker ayamnya dan tulang-tulang yang tadi yang sudah direbus. Aduk merata supaya ceker dan tulang-tulangnya itu bumbunya meresap ke dalamnya. Harum guys. Jadi sekarang masukkan air. Jadi air yang saya pakai yang tadi bekas rebusan dari ceker sama tulangnya. Jadinya segini saja dulu. Aduk lagi. Jadi ditambahkan kaldu ayam, lalu kemudian garam. Untuk rasanya nanti kita coba lagi. Nah, setelah semua bahan penyedap rasa sudah dimasukkan ke wadah, kita biarkan mendidih sampai airnya berkurang dan bumbunya meresap. Jadi airnya sudah semakin berkurang. Ini dagingnya terlihat empuk. Jadi tipsnya supaya dagingnya empuk itu cekernya harus direbus terlebih dahulu. Ini airnya sudah berkurang dan sisa sedikit. Kalian bisa lihat bumbunya sangat meresap dan tentunya sangat menggoda. Baunya guys sangat-sangat semerbak. Nah, ini sekarang sudah bisa saya, ini sudah siap diangkat dan siap disajikan. Ini sudah aku angkat. Sangat-sangat menggoda. Inilah dia ceker ayam pedas, resep dari saya sendiri. Kalian bagi yang suka makan ceker ayam, kalian bisa mencobanya di rumah karena tentunya resepnya ini sangat-sangat gampang dan bahannya mudah didapatkan di pasar-pasar terdekat. Nah, segitu saja untuk vlog masak-masak saya kali ini. Untuk terus mendukung channel saya, jangan lupa di subscribe, like, share, dan komen. Sampai ketemu di vlog-vlog selanjutnya. Bye!